Apo duty damde ako abang ereng mesenpo, chelar longpo pulo mati di, ne ke rest ahut pulote apo bang kong-erlana longpo, anke apo ke rest ahut pulote ne bang kong-erlana longpo, non abang ke hedi ahi sapher aja et pe ma he. Kong-er aphan lapu tilom vet lom ma pacifier pachum hedi. Pacifier chothek-o, ingsip thek-o. Non ako ke la diaper hai larlo pulote hedi chirure ret mati pacifier pachulote he, anke chirurelo ingsip bompo, lasonsi jui bompo, jinso ta meme titi pacifier pachote lang ta yo ke chothekso kali, lang ta meme se. Apo ta duty dam dapon non, neli thom vetlo, dak hem suti kelong hedi, la 2 ma ne dolo suti ke-en. Lasi non abang la neli thom aphi lote duty dampo, lasi kemathalo. Kosonsi pine puma pu ajo kethur haihui abangsi kesiksakpo, anerlo abang e thangthe he, ajo la kethur abangsi kematha, laso aphansi kematha. Anta alang abang ke 14 days an vejipo duty keklem, 14 days aphi lote hem vang longpo, anke 14 days an hem dolongpo mati di. Lasi laso dak abang jene tene.